Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Aramid, Kapitulo 20, versikulo 35. Ti kastoy impakita kada kayo ababaan itinapasnek a panagtrabaho, masapol at tulungan tayo dagiti nakapoy. Laglagipon tayo ti kinuna ni Apo Jesus, nagasa ti mangted, ngam ti umawat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Candia. Kumusta din, Syo? Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mat, sir. Sir manen. Manong kunamlatan kanyak, den, Syo. Uwan manong. Kasta. Masapol mo kan iti allowance mo ita. Ibagam lang, taikang ka. Kasta nga rod manong. Adda nga min babayadan me, katawan kwartak. Sige. Ibagam, numano ti babayadan nyo. Taikang ka. Agyaman ak manong. Hala, say-sayatem ti panagadal mo tapno makaturpos ka, Densyo. Uwan manong. Asino mananday ti abisitang manong? Ni Densyo, Mariel. Kat, anya ter aramidam ditoy? O may kadumawat iti kwarta iti kabsat ko? Tapno ibagakan ka. Saan unay abak nang ti kabsat ko, Densyo? Mariel. Unay kalakid din aya, Mariel. Tapno ibagakan ka. Siyak tinagboluntaryo apagadalit ni Densyo. Takayat ko atulungan. Anya? Sa nga pulo da nga kakabsat. Kat isu ti kalaingan kadakwada. Awan mo ti mabalindag iti dadakkel na. Tapno ituloy na kumati panagadal na iti sekundarya. Kat? Siyakon Nagboluntaryo ak amang paadal kan kwa na. Anya? Day takit din ti pangigastusam iti kwartam? Mariel, kayat kumati tumulong iti padak a tao. Iso abay anak kuma. O di tangdanam latan kas babaunam? Agpaadal kakit din iti di mo kapkapin ano? Manong, makalpasak iti panagadal ko iti sekundarya. Sumardengak pailang agadal. Ne, apay nga Densyo? Agsapulak iti trabaho mabalin ko asarkan. Di mo kaya agtuloy iti kolehyo? Saanan? Dakelan at tulong yu kanyak ti panang paadal yu kanyak iti sekundarya. Ngem sayang no di mo ituloy. Uray 2-year course lang. Nakababain matlao na yan. No ituloy ko pa iti kolehyo, manong. Napanunot ko. Ati magastos yu para kanyak iti dayta a kurso. Itadjulaangan iti sabali. Sige. Makamukang rod no iso ti kayat mo. Mangsapulak nga rod iti sabali pa'y apagadalag. Densyo, mano kayo kadi amin apagat-adalan ni Sir Romeo? Balik, talo kami amin, manang Telma. Kasta kadi? Talo kami at taga dito'y lugar tayo. Diyak amo, no adda pa iti sabali a lugar ti matultulungan na. Managtulong at talaga ni Sir Romeo, anya? Udno day tamanang. No kasta kumaamin nga adda mabalin na iti biyag. Nasayaat kuma. Wen kumaa, tapno saan lang aday ta dumawdawat iti bendisyon. Wano kwarta da ti urayan da. Mangted damat iti tulong Tay kunada iti Ingles. Share your blessings. Nga rod manang, tamay mayat matlaang tay tumulong. Ngam tay umawat iti tulong. Mama, bagbagaan nyo man day jay akabsat ko. Apay ayat ikabsat mo, Mariel. Imbes ko mga idulin na ti kwartana, ibelang nakit din. Anya? Apay ko mga ibelang na? Saan kumat nga ibalbal lang ti kwartak Romeo. Itultulong ko kadagiti marigrigat. Oh, matlagayam. Mas dahawak mat ano ibelang na, Mariel.
Isumitla ti turong dayta, mama. Ngamin, sayang ti kwarta na. Sana sayang. Tatumultulong akmet. Kat, responsibilidad mo nga rod ti tumulong no bilang. Day tamang tadlaang iti kwarta iti sabali at tao. Sana parikot dayta kanyak. Tati panangited, mayarig metla iti panagmula. Anya? Da kayo, mama. Anya ti makunayo. Sabagay, no ti panangted kat mayarig iti panagmula, ay nasaya atlet. Tano mabindisyonan kat agbungan to. Oh, di ado, ti maapit mo. Anya? Gumatang kayo iti prutas, sir. Ada abukado sa bahakan pinya. Sige man nga rod, gumulpiak man, taited ko kadagiti ubing. Ayun sir. Sige, agpili kayo laeng, tay kilaw. Ni, apay ngay, nabasamet. Ay, pasensya kayo na, sir. Ay, naabutan ak ngamin iti todo iti dalan ko. Uray kumamat nga rod no at dawiting sida paglinungak, ang amawan mat. Kasta ka di. Ay kat, ag-request kayo akin ni Apo Kapitan. Ibagayo akasapulan nyo timadan iti waiting shed a paglinungan wano paginanaan nyo. Ay, uray bubungkan upat apos tila kumano iso. Awan mat, sir. Kan may sa, sigurado nga aguray kami pa'y iti mano atawan. Sabagay, ala, siya kung timang ted iti pagposte kan pagbubong nyo, iti aramiden nyo a waiting shed, tata. Ay na, agyaman kami unay no kasta, sir. No kasta, adda intad ni Sir Romeo apang bubungyo iti aramiden nyo awaiting shed, Tata Elias? Adda balasan ko. Kasano ngay, no addan to aramiden ti barangay tayo? Ay ket, siya kun akan ti mangala. Kukwakon ti intad ni sir. Talaga analaing amang tad ni Sir Romeo. Nang runa no amo na akasapulan ti masaknan. Awan ti makunakan ni Sir Romeo. Taam mo na tumulong kadagiti agkasapulan apada na atao. Pudno dayta, Tata Elias. Kinapudno na. Talo nga estudyante ti pagad-adalan na. Ay, kastaya balasang kaw. Ay, talaga nga rod ama nagtulong ni Sir Romeo. Anya ti mangmangag ko asayang gusan? Nagi-donate ka manan iti yero a para bubong ti aramid a waiting shed? Ket, anya ti dakas iti dayta. Ay namanong, anya tinaknakan mon, takasta kamutan, sayang ti kwartam anya. Apay, gobyerno ka? Tapno si katimangtad ti kasapulan da. At dayta ka manan ako nak, Mariel. Bye-bye anak kadilatan. Anya ka di dayta. Anya ti di yun nagkinawatan. Diya ka mo man iti dayto ya, Mariel. Kanayon naklatan akong kontraen. Mariel. Ay, masurunak ngamin iti aramid na, mama. Nagrigat to pa'y tang sapol iti kwarta. Mapanala ipadpadawat iti asino man. Bayamon ti kabsat mo, taday ta ti pakaragsakan na. Tata Elias, papanan nyo? Nagdudo mamut a prutas day taawit yo. Ay, mapanak man di tabalay da sa Romeo. Mapanyo lakuan iti prutas? Ay, saan? Itad ko alibri dagitoy a prutas kan kuana. Anya? Ay na, kasla baliktad tata. Retired teacher itan ni Sir Romeo. Ada kwarta na, tagpenpensyon, Tata Elias. Ha? Isuda ko makit di timangtad kada kayo.
taadot kwartada. Ay, amo mi dayta. Hanggang kaya't milaang tagsubad kuma iti kinasaya at nakadatayaw. Taisaw, timay sa at timulong kadatayo ide. Ha? Nang runa, kasjemat adi ng asawa. Tapno adda kumamat timako na a pamilya na. Saan nga agmay-may salaang iti balay na? Nasayat met, ta nakapasyar ka. Nabayag basit adi ta nagkita, Tata Elias. Uwan nga raw, sir. Nabayag basit adi ta nagkit-kita. Ne, agduduma pat aprutas dagita imad mo. Uwan. Prutas dagito para kada kayo. Kahit awan bayad na. Agyaman ak unay. Tidak duma prutas. Intid dagite karubak. Takayat da amang tagkada kayaw, sir. Kasta ka di. Katagyaman ak nga rod Tane, jak unay makapapan ijay ili. Gapo ka dagiti an-anayak. Marigatan ako na magna. Huwan nga rod, sir. Tanay, naka-wheelchair kayaw. Huwan nga rod. Barang umimbagak tumatlaeng. Umimbag kan tumatlaeng, sir. Papigsaam kumati pa kinakamaw. Ayanda nga, dagiti tattao at tinultulungam ide manong. Mariel. Ayabam ida taisuda titangdanam ang mga sikasukan ka. Sana nasakit tinakam ko, no didak man tulungan ita. Gaputawan iti panunot ko, ti agsingir kadagitin tultulong ko. Daytaket nga rod, no kumaindulin mo ti kwartam, o di adda kumabusbusam ang mga la iti private nurse ang mga sikasukan ka. Tano siya, busy ak ije balay. Mariel. So ano mapan kanto manen agpa-therapy, jayton may nga anak ko, timang kadwakan ka, manong. Ala, agyamanak, Mariel. Densyo, si kamit gayam dayta. Kumusta kan? Nasayat mat, sir. Intuloy ko tinagadal iti kolehiyo. Kahit baban iti kaasi ti Diyos. Nakalpasak. Kat may saak itan kadagiti nagbalin an Navy Seal. Very good, Densyo. Congratulations. Isumot lagayam anabayag at ika nakitkita. Awan mo't tandamag ko may papankan ka. No siyak, sir. Kanayon ko adamagen no kasano kayo matan. Iso nga idinaamuak nga adan-an na inyo. Imayak adagos ditoy, idinakabakasyonak. Kasta ka di. Ay kat agyamanak Awan gayam. Nasabat ko dagiti padak idi anatultulungan nyo. Kat napagnunumuan mi at tulungan da ka iti panagpaagas yo. Ay na. Aggastos kayo pailaeng. Awan anyaman na, sir. No saan aga po kada kayo? Saan kami kumaan nakapagadal? Sana nga agsingsingir kadagitin tultulong ko iti, Densyo. Engam no day tati kunayo, ay katakkalunay apagyamanak. Agyamanak, sir. Kayat ko, yalaan kayo iti private doktor yo. Tapno adamang tamin kada kayo. Saanen, kababain mat unayen, Densyo. Di ka agdanag, sir. Kan hindi kay agbain kanyak. Tada ito'y abanag. Nagsaritaan min iti asawa ka. May samot lang nga doktor. No kasta, addan pamilyam, Densyo. Taga-anumat nga itinagbalin nga asawam. May nga Amerikana ti asawak, sir. Kat adamot tan talungan nak mi. Nagsaya atin. Asinsado kagaya man, Densyo. Sir, awan ragsak ti progreso, nubukbukudan. Isu nga awan kas iti tumulong kadagiti agkasapulan. Tata Elias, papanan nyo? Ay, kaduak man dagiti kaaruba. Apan kami di tabalay da sa Romeo. Kaya't da kanu matapasyaren kain makasarsarita.
Nagswerte mo tan ni Sir Romeo. Talaga nga ado ti mapan mang pasyar kan kuana. Agsisinublat ti mapan di tabalay na. Talaga kasta balasang kau. Managtulong amin ni Sir Romeo. Ket adulat tamat ati makalagip kan kuana. Agpapan kanyak. Isu nga idin na minsan na napanak iti balayda. Ay na, nakitak anak kaad, ado ti makan. Kastamot tan iti prutas. Ken, adda pa yung tinangbayad iti pribado a doktor na. Ay kasta. Ay na, nagimbag man no napanunot dati kasta. Jak pagarupan, akas jay kapatid ni Sir Romeo kadakwada. Nasaya ta imay ka, Mariel. Alam dagiti daduma a prutas. Jak makan amin dagita. Matadail. Sobra matinyig da. Manong, imaya. Tasyak ti may sa mga sikasukan ka. Jak kayat nga dama ko na dagiti tattao kanya. Mariel, di mo't busy ka di balayo. Sana bale. Tadamat ang pribado a doktor amang tamtaming kanyak dito'y balay. Manong. Pudno ana imbag ti Diyos. Gapo tadyak ni namnama, ngagsubad kanyak dagiti natultulungak. Ket sobra pa itit itada at tulong ita. Malagip ko tinako na day di mama. Anasaya at ti agmula. Tano agbungan to. Ado ti maapit. Banag anasay-saya at ngam ti aguruuray tayo laang iti awaten tayo amaitan. Husto ka, Mariel. Katagyaman akta na amiris mo dayta. Wan manong, isong agpaimbag ka, ha? May mimbagan akong iti sakit ko. Mayatayan ko namat ti doktor ko. Isong agyaman ak iti Diyos, taynikan nak iti may kadwa agundaway nga agbihag. Maragsakan nga rod no kasta manong. Kat pakawanan na ko ma. Noan niya man dagiti nagkurkurangakan ka iti kalabas. Idi pa'y lang nga napakawan ka, ading ko. Agyaman ak man. Ita, surusuruak mat ti tumulong. Tapno addan tumat maapit ko aso papak na iti kamaudyanan na. Nasaya at dayta. Ngam ibagakken ka. Ti tumulong saan kuma amang namnama iti kasukat na. Ti pangrunam kat ti pamatim iti Diyos, Mariel. Nagasa ti tao asipupuso at tumulong, tas tupapakan to ti Diyos iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kendiag. Insurat para iti radyo ni Eliesya Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Filipos, Kapitulo 3, versikulo 13. Kinapudno na kakabsat, jak ibaga anaragpat kon daytoy. Arami dakit diti may sabanag. Lipatak amin anapalabas, ket ipakat ko ti amin akabaulak, amang gunod iti masangwanan. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno kangya. COVID, ti patay ti asawa, nanay. Anya? Iso maitabon adagos ti asawa. No kasta, awan ti lamay. Awanin nanang, sana malamayan ti asawa. Ay,
Awan ti mabalin tayo no kasta anak ko. Awanin ti asawa. Kasano kami pa yan kadagiti anak mi. Ala, husto na anak ko. Mailuyo sakan ka no kasta. Naitabon ti asawam adi man la nalamayan, Janice. Oy nga rod, nanang. Kasano? Nagado ti matmatay iti COVID. Anya daytoy ang mapaspasamak. Ubiing, lakay, baro, matmatay. Nanang. Kasanon, saan tayo ang makapagtrabaho para iti pagbiag tayo no kastoy? Di kayag, nanag. No sumaya ato ti tiyempo. Agabrudak, nanang. Anya? Wan. Kasta ti plano. Kamao dyanan na. Agsubsublin iti normal ti sasaadan tayo, tatang. Katagyaman tayo Tanalasatan tayo ti COVID, anak ko. Iso nga agabrudak, tatang. Anya? Mapanak manggad ija Israel. Di kay agdanag. Tadwa kami to iti kasinsin ko nga agpaay iti maysa ang balay sa jay. Kasta ka day. Ay kat nasayaat tasaan ka ngagmaymay sa ijay. Wen, tatang. Ano sa inyo kumakan ni nanang dagiti anak ko? Awan parikot iti day ta anak ko. Tinasken ket adda panggedam. Wen, tatang. Di kay agdanag. Kanayon to nga agipaw itak iti kwarta. Ay na, nasaya at nakaumay kamutlangan dito Israel. Wan insan, kat maragsakan ak iti tulong mo kanya. Agsapsapol ngamin dagiti amok iti may sapay akadwak ditoy. Kat sikat tinalagip ko nga ayaban. Agyaman nak insan, kasapulak at talaga ti panggadan. Kan maysa, kayat ko, amamok ti agbalin akad kadwak ditoy. Agpadata insan, maragsakan ak tasika ti kadwak. Ay nalayusen ti bas si tatalon tayaw. Ay, agraman ti balay tayo. Inyano din ti layos na. Ibagam iti anak mo, tamang ipawit iti pagparamid tayo iti balay. Kan pagpunan ta amang rugi manahin bakay. Sige lakay, awagak ko ti anak na. Taisulaan tinamnamata. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta ti trabaho yun, dita? Nasaya at mat. Naimbag man tay mawag kayo. Kumusta kayon? Ay na, anak ko. Awanan ti balay tayo. Inyanot ti danom. Nagpigsa ti bagyo dito'y lugar tayo, ita. Anya? Kumusta dagiti ubing? Nasaya at damat. Tanakipagyan kami iti balay damat yung angkel yaw. Sige, di kayag danag nanang. Agipawitak iti kwarta. Agyaman akan ako. Kano adda kwarta mga umanay apagpaaramid iti balay tayo. Ipahuit mo kuman. Sige, nanang. Ipamuspusak dayta. Katagan annad kayo kuma. Oh, aday ta. Dandanin malpas ti balayaw, Tata Marcos. Balay ti anak mi ani Janice daytoy, Elvez. Anya? Kwarta na tinaaramat iti daytoy abalay. Ket balayo amin tata. Ket wanin tawanin nga raw ti balay may. Umalis kami dito iti mabiait. Kaano ka di nga gawid ni Janice, tata? Agawid to intunadan na urnong na akwarta. Ay, kulak no agawid iti mabiit. Daibaga ko paayusan na daytoy balay na iti arak ken pulutan. Madanon to dayta Elvis Barok. No makaawid ket ibagam dayta. Nang runa ta si kamot ti karpintero dito'y balay na. Jesus! Anya day jay! Diyos ko, nagado dagiti umap apoy arakets nga agturong ditoy. Ay, Diyos ko! Kasano na ito yan? Natay ti amot ha, insan.
Saan laday ta? Nadadaal pa'y ti balayda. Kalpasan ti tabon. Agawid tamad ta ni Diyay Pilipinas. Wan, agawid talaangan. Ngam ti ipustata ti biyag ta ditoy. Husto ka, insan. Aggugubat da ditoy. Isong agsublitan to, inton mayat manan. Diyak kayatan ti agsubli ditoy. Nakabutbutang. Ikararag ta. Asapay la kumat. Tanasaya at ti panagdalya sa tanga agawid. Elvis. Wan nana, Jack, nadamag ko asimang patgayaman ni Janice. Wan, nag-awid dun baro. Tadilikadon ti sasaadin da ija Israel. Kasta ka di. Umay ko kumapasyaran ni Janice no mabalin, nana. Ugali ti may sa baro, nana. Ay isaan ang mabalin baro. Nga may nagaduti parikot mi ita. COVID, giingginad, kas kadalayos. Iso apang nga asim, ta saan kumapay aday tati umay mo ireng-reng-reng. Pasensya ka lakuman ka ni nanang ko, Elvis. Awan kanyak day jayan. Man nakaawat akmat. Agyaman no kasta. Awan ang yaman na. Wan gayam. Si kakano tinagkarpentero iti pinaaramid ko abalay. Magustuhak. Napintas ti pan nakaaramid na. Agyaman no magustuham, Janice. Naimbaglaki din ta amom ti agkarpentero. Amok mat basit. Manungay ti bayadakan ka. Mano ti balance ko. Gumatang kala iti arakan pulutan. Ayos kanyakaon. Anya? Wano saan? Pabindisyonam langan ti balay mo. Tagparti ka iti baboy. Ta umayak makipangan. Si kamutan ti umas asidagkin ni Elvis, Janice. Nanang. Inton kwan, pagarupan na akursunadam. Anya? Amok, iso adi na pinabayadan kan ka ti balance mo. Tadda pa naggusto na kan ka. Tikit di pagimbagan tayo ti asikaswam. No kasano ka manen ang makabirok iti pagkwartaan ita. Nang runak at dumakdakelan dagiti apo ko. Nanang, amok day ta. Nasayaat, saan kat aday tamakin inaram kin ni Elvis ti mapan mo sang sangwan. Iti kastoy akinarigat ti biyag. Agyaman iti intad mo nga arakan pulutan ko, Janice. Sige laang, wan gayam. Nakasarita ko ni Padre Martin. Agpa-blessing ka ni ti balay mo? Kasta nga rod, iso ay yawis ko kada kayo, ngayon ton umay alawas ang maangay ti amin. Sige, umayak to umatindar. Kaya tagyaman na kiti awis mo, Mabalin ka dimot adida ka awisan? Kat si ti karpentero? Ay, kat pakaidayawak day ta. Nang runan, ibagam to asak ti ng karpintero iti balay mo. Ay, mauraman ti balay! Kat nilanang mo, ayan na! At dapay lang ni nanang iti unag! Anya! Ay, kasanuak pa ya sumrek nga, Kat dakilan di apoy na, Ay, naimbaglaeng ngayon, tada da ito'y kalapaw ni Elvis, Janice. Wan nga rot. Nakaladla di ingit, tata. Anak ko. Naulpit tigasat kanya. Ala, uston ti panagsangit mo. Pangaasim, anak. Di maputi balay na ipundar. Agraman kwarta ka na bati. Kang runaan ti amin. Ni nanang. Nayan ti gastoy. Awan maaramidan tayo, anak ko. No day ti kumararagi ti apo. Anyan, nakaladladingit. Domingo ita, Janice. Rubuata mo na kiti ubeng. Taintay makimisa. Hagur-ure kada tayo ni Padre Martin. Masadotak. Anya pa'y latiganas ko ang makimisa ita. Nung kastoy matlaang ti sasaaden tayo iti panagbiag. Pangaasim, Janice.
Di ka agpailuyos iti marikriknam. Awan tumot la ti Serbina day ta kanyak tatang. Anya, ay saan kakadimot nga agkasta Kasyan nakmat akin dagiti anak mo. Makulkulaapan ka din ti panunot mo. Madandanagan na kiti anak ko, padre. Tata, Kasla mapukpukawan iti namnama. Gapo iti napaspasama kiti biyagmay. Insaka mo no anya ti aramidag, padre. saan kuma arumbang apa-apektaran kadag iti mapaspasamak iti aglawlaw tayo. Taidi pay, asinauda ti idadatang dagita apagtang. Padre. Tinasayaat. Kumuyog gakto kada kayo iti panagawid yo. Kalpasan ti misa tayo. Tapno makasaritak ti anak yo. Ay na, agyaman unay, padre. Padre, nakaladladingit unay dagiti nagsasaro no aparikot adimteng kanyak. Asagsagabakak ita. Anya? Saan kumot atak-takawon ti ipakpakan ko kadagiti ipatpatag ko iti biyag. Aramidak mo tinasayaan, padre. Diyo ko mapagsindaawan. Tinasaam apan nakasuot. Asagsagabaan nyo ita, kabsat. Padre, Katawan sa bali apagkamangan tayo. No ti Diyos laeng. Ta isulaeng ti makatulong kada tayo, kabsat. Nangeg ko amin nga imbaga ni Padre Martin. Ket ti makunak, awan dakes na. Nusurutem ti balakad na kan ka, Janice. Elvis, Naghasat ka. Tapadi pa iti umaymang balakad kan ka. Oh. Pudno ti kunana, nga awan sa bali apagkamangan tayo, no di ti Diyos laeng. Maragsakanak, tay may kayo matlang nakimisa ita, kabsat Janice. Kat kumusta kan? Nasaya at mat, padre. Manipod ita, makimisa akmatan. Wen, nasaya ti kasta, kabsat. Di mo itulok, nga iturayan na kadag iti parikot yu iti biyag. No dikat, da kayo kuma, timang ituray. Agyaman iti concern nyo nga inpaayo kada kami, padre. Awan anyaman na kabsat. Tapagrebangan tayo matdayta, kas agkakabsat iti imatang ti Diyos. Padre, jak ilibag. Malading itanak. Gapo iti napaspasamak, iti kalabas. Kabsat. Bayamon dagita napalabas. Tanapalabasen. Padre, Aramidem kitdi dagiti nasaya at abambanag. Lipatem amin ang napalabas. Kat ipakat mo ti amin akabaalam. Tapno magunud mo ti nasayaat. Nga agururay iti masangwanan. Ay ayatan ka, Janice. Sumbatan na. Aramidak to amin napakaragsakam. Elvis, Pangasim ko ma. Tadi mo kunain, agung gundawayak ti kadayo ditoy. Idi pa'y lang agayatakan ka. Elvis, panunutag anaimbag dayta, anaibagam. Si dadahanak nga aguray iti sungbat mo kanyak, Janice. Anya ka diti kayat asawa inti kinadeket yu adwa. Adda nagkinaawatan mi ka ni Elvis, tatang. Agbagay kami kadi? Ay ket agbagay kayo Apay kit din asaan ngay. Agyaman nagtatang. Agyaman tata. No kayat yo, agkalaysa kamin kini Janice. Ay launay Elvis. Maragsakan tadantun katakunay na iti anak ko. Lipaten tayon tinapalabas. Kat mga barwanan tayo matan. Ado ti panubok asumangbay iti biyag tayo, ngam awan sa bali a pagkamangan tayo, no di ti Diyos laang. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag.
Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Corinto, Kapitulo 7, versikulo 13. Katno saan amamati ti asawa ti Kristiyano a babae, nga mayat nga agtuloy da nga agtipon saan kuma nga isina ti babae. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Addatan itruangan ti balay mi. Umay ka, sumraktan, Mitsol. Mabainak, Roda. Anya ko mga iti pagbainam. Umay kan tayam-am mo kakada mamakan papa. Sige, sumarunuakan ka. Sino ti kadwam, Roda? Mama, iso ni Mitsol. Kaayan-ayat ko. Agka-opisinaan kami adwa. Roda, saan man atila pakikuy-kuyugam? Mama. Diyak kayat day ta lalaki para kan ka. Mitsol, mababainak iti naramid ni mamakan ka. Di na kaya tiinam para kan ka. Siya kung tagkid daw iti pasensya. Di kagtanag. Maawatak tiinam, Roda. Ang yamanak no kasta, Mitsol. Inam day jay. Pudno, ngam saan arumbang apakibyangan na ti karbangag. Ay-ayaten ka, Roda. Nga urayan niya pa'y ti mapaspasamak. Mitsol. Roda! Roda! Rumuar ka dita silid mo, tamamigat tayon. Saan ka mabisin, Mama? Anya ka kadi? Agkulkulong ka kadilatan dita. Bye-bye ang daklatan dito eh. Da kayo latan timangan kanyo, Papa. Mala, baka mo ka no di mo kaya timangan. Day takit din agkulkulong dita silid mo tar aramidam. Ayan ni Roda. Mamigatan, saan ka no amabisin ti anak ta? Saan mo ta sigud agas ta ti anak ta? Ay, patyak nagpasugnod ay jay. Anya? Agasimbat ngamin. Taim parupam iti kayan ayat na. Asaan mo kaya? Siyempre, nasaktan tirik nana itimbagam. Diyak kayat ni Metsol. Gaputamok no asino dagiti dadakkel na. Anya? Di mo ammo? Saan amamati dagiti dadakkel na iti Diyos? Saan da akas kada tayo anamati ka nagdaydayaw iti Diyos? Agdaydayaw iti Diyos? Ang kastamat ti aramid mo? Romy. Ay na, tiyanda. Uray no di mo kayat ti tao. Saan mo mat nga iparupa Masurunak lang amin. Kayat ko, kapamatyan tayo matlaang ti pakiasawaan ti anak ta. Kasano ngay daytan, pare? Saan da ka kayat? Mariribukan na nga, Rod. Pudno asan a Kristiyano dagiti dadakkel ko. Nga makunak na saya at mati panang padakkel da kanyak. Ay, mabit lang Lukatag da ito'y arak. Ta, ginom ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, dagas ka di ti agayat. Itikas ki ni Roda, pare. Anya kumangay ti dagas na. Katay ayatamat. Siyak namin tay kunada a one woman man no agayat, pare. No kasta nga Rod. Saan ka sumuko? Saan mat nga ti inana ti kadenam no bilang? Sa bagay, husto ka, pare. Anya ka kadirod.
Aldawan, ngem nakaida ka din dita sofa. Apay ka di, mama. Aldaw ti Domingo ita. Mapantayo makimisa. Sa anak nga umay ita, mama. Masadutak. Anya? Maturugak lang. Gapulang taimbagak ajak kayat ni Mitsol aparakan ka. Kasta kitin ti pakpakita mita kanya. Mama. Tiag sadot-sadot. Ala, bumangon ka kit diditan, taintay makimisa. Janda, siyak ti madanagan iti aramidan ni Rhoda. Romy, Panagkuna ka. Talaga nga ay ayatan na day di amit sol. Isu ati makuna ka. Palubusa mo ti anak ta, no isu ti kayat na. anya? Awan ti mabalin mo, no isu ti kayat na. Ngam Romy, Amok ti kayat mo asawan, Janda. Ngam adda ditan. Paritam aya, no talaga nga agin inayat da. No para kanya ka. Nasaysayaat, no agkalaysadan. Isumat lang nga ako'y kuyog dadwa. anya? Roda, makiwin naswaskan iti dayjay amitsol. Anya? Saan ang mabalin, mama? Ay ayatak ni Mitsol. Di kalakat nakapilin iti pakiayan ayatam asaan aday jay alalaki. Apay ngamin ang makibibiyang kayo iti lalaki nga ayatak. Gapo tadyak kayap. Numabalin, agikat kan iti trabahom, tagbiro kalangan iti sabali. Anya? Pagikatendak pa yan iti trabaho? Saan ang mabalin, mama? Tapno agin nadayo kayon iti dayjay ametsol. Gusto daytan, Rhoda. Kung may kakit din, tagkuyog ta ama pa nag-lunch. Pangaldawan. Saan ka kadian nagbalon ita, Mitsol? Ang damat kit ibalon ko ngayon na po eh. Awan si Dag. O sige, intangarudan mangal daw. Ang sikat itaya, awan kwartak ita. Sure. No siyak tinagawis, siyak nga ron ti agbayad. Thank you, Mitsol. Siyak tumat inton maminsan. Kaya't ko nga kalaysat ako man iti mapiit, Rhoda. Anya? Amo ka di na kaya ti inam aparaken ka. Ngam ayayaten ka. Kasta akmutkan ka, Mitsol. May hatak iti imbagam. Ngam, ni mama ti parikot. No ni papa, awan parikot. Umayak tuman na nagpasyarig di balayo. Anya? Saan ka amabutan ka ni mama? Gapukan ka, Rhoda. Iturturid ko. Si kagayam ti kaayan-ayat ti anak ko, Mitsol. Wen tata. Amo ka din dagiti dadakal mo ti relasyon yu iti anak ko. Wen tata. Idi pa'y laing nga amudan ti amin. May papankada kami kini Rhoda. Nukasta nga Rod, anya pa'y laang ti ururayin yu. Agkalaysa kayon iti anak ko. Kinapudno na. Kasta talaga ti plano mi, tata. Ibagam ka dagiti dadakal mo. Ano mabalin? Agkalaysa kayon ka ni Roda iti kabiitan a panawan. Wen, tata. Anya kamutan, Romeo. Amom ajak kayat dayjay ametsol. Ay na, Janda. Kasayaatan nga kalaysadan. Ngam te agkuyog dalaeng. Nagruna kat babae ti anak mo. Ha! Makapasuron ti kastoy abiyag. Ay, uray pilyam, ti kayat mo apakiasawaan ti anak mo. No di na mat kayat, awan matlat maaramidam. Anya pa'y ngay nga Rod. Ang kalaysada, tanalpas mo mat nga imbagan. Pare, agkalaysa kayo gaya man kan ni Roda iti mabit. Wen pare, kamaudyanan na. May kalaysak matlaangan ti ayatek. Sigurado, ngayon ton agasawa kayon ket ibaga ti katugangam. Amasapul akanayon kayo amapan iti simbaan tapno makimisa.
Diyan mo, ngam saan man na deta ti pagsaritaan ta. Ah. Ti bagak itakin ka, kat sika ti agbalin a best man ko. Uy! Ay katuna! Kayat ko dayta, basta sika. Agyamanak, pare Roy. Madlaw ko asa na kayat ni mama ti makilangan kanyak, Roda. Bay amlatan ni mama no di na kayat ti makisango kada taamangan. Mangan takitnin, tamapantag trabaho. Ha, sige. Gapukan ka. Anusak ti amin. Sana bale, italaang daytoy. Inton malpaston ti balay ta nga ipapaaramid ta. Suminatantun. Sa bagay. Yawat mo man dahi ta ashtray. Ide pa kung dahi ti sigarilyo, sakbay amangan ta. Oh, ato yun. Anyamot day tanga angot ti sigarilyon. Ni mamam. Umakar kaming iti kabarbaro abalay a papaaramid mi, papa. Anya, kat no saan sapay matanalpas. Agganat mo't ngamit ti asawak, asumina kamin iti pagyanan. Ala, adda kayo dayta, anak ko. Husto matkit di, nusumina da nga agasawa. Tiyanda, Diyak kayat akabalay ti tao ngawan panamati na iti Diyos. mapabasol mo nga ron ti manugang mo. Kat inosente, iti kakasta abanag. Day takot tiyak kayat kan karomi. Kon kontraon nak akanayon. Ay na, tiyanda. Kasano? Kat sabalin sa mo tinadalan ti turturungam. Anya? Awan tinasayaat nga ibunga ti kasta nga aramid mo. Tinasayaat, awisem ti manugang ta, amapan iti simbaan. Anya ti aramiden tayo diti uneg ti simbaan, Roda. Siyempre, makimisa. Dumngag iti palawag ni Apo Padi. Sorry Italaan nga minasumra ka kiti simbaan. No kasta, amom nga rod itan. Wen, kat desidido ak amangam mo, gapukan ka, Roda. Kumusta kayo ni ti asawam, Roda? Maya, Cherry. Kinapod no na. May saitan nga aktibo ijay simbaan. Oh, di nasayaat. Sana all ako nada. Ay, kaasi ti Diyos. Uray no saan akay kayat ni mama. Kayat nakmatlat ta. Ken, dangdanggayan nak iti anyaman nga aramida. Day tati mayat. Sika, kaano mat nga iti kalay sayo kan ni Roy? Ay, mabayag pa, friend. Oh, at titiginatan ko a sigarilyo. Ha? Inggatangan nak iti sigarilyo? Wen, kasla nga minsaan ka agimatang. Talaga saan ako naging matang. Takayat ko aliklikan itanti ag sigarilyo. Ha? Naamiris ko nga awan tinasayat nga itdentibisyo kanyak. Pudno ti kunada. Prevention is better than cure. Talaga? Ay na. Sursurwak man itati agbalin a good boy. No, mabalin Ay kat mabalin Apay kit din asaan ngay. Nagsayaatan, tasaan kan nga ag sigarilyo. Cherry, umay ko man isukat da ito may sakaha a sigarilyo iti may sa soft drink and cookies. No, mabalin. Ay, kat mabalin amanong. Apay, di mon kayat dayta? Narigat no abuswan ti bagay. Agunget ni Apo Diyos. Ay, kasta. Kat no dayta ti kayat mo. Idijak pa'y nasursuro ti sasao ti Diyos. Ang amita, naamuak arumba nga iwanan tayo ti salun at tayo. Sa bagay. Husto kay ti dayta nga imbagam. Alan, sukatan man nga ro daytohin. O sige, awan na nyaman na. Mabiit lang kay kangka. May ni Roda dito'y balay, hanggang saan nakaanadanon. Anya timbaga na kan ka. Mapantakan o balay da,
Tagpapartida iti may sa ababoy. Si kalaangan ti mapanno kayat mo. Sa anak nga umay. Apay, di mo amo. Mabunyagan ita ni Mitsol. Ha? Isu mapanta. Ta sigurado adamagan data. Ay, kasla mabainak iti manugang ta, lakay. Mabain ka ita. Gaputa di mo ni namnama ang mabunyagan ni Mitsol. Ay na, Janda. Til mo na mong tibain mo. Rumbang kindi ang maragsakan ka. Mitsol, anak. Pakawadan na kumakadag iti madingay pakpakitakan ka. Wano sinasaok, idikan ka. Awan day jayan kanyak, mama. Napakawan kayon, idipay. Agyaman na akbarok. Agyaman na kan ka. Awan na nyaman na, mama. Kinapudno na. Agyam-yaman akmet kada kayo. Tababaan iti nararamid. Ken imbagbagayo idi. Nakarit tuiriknak nga umasidag iti Diyos. Tapno agsuki matak. Ketadtoy. Naawatakon. Iswa na awis tiriknak ama inayon kada kayo. Tapno agmay-may satayon. Ay na, maragsakan ak unay iti dayta nga imbaga, Mitsol, anak. Wen, agmay-may satayo. Nupay adda kayo kiniroda iti adayo. Nga ayan ti trabaho iyo. Ket, agyaman ak mama. Tamaawat dakon amanugang yo. Launay, anak ko. Tinapudno nga ayat, bendisyonan ti Dios. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.